US President William Henry Harrison atanga John F. Kennedy thlengin President pasari te chuan thilin trom pakhat taneya palin asem ral theikum kumsom hni dana an thlantlin President te chuan White House an Trump an hmangzo manlova mi kuttuaremo chandang wangin an nunna an chan hlom hei hi US President te anchhe phurh tekam se anchia tin an soi thina ne tekam se hi Red Indian hruai tu ania an nam inpum khatna ta na ma la tu le mingo hovin an ram an zauzel tur dodal tu ania mingo ne na anin dona athinghe ngeya athi nuwa aunau pa an pui thiam thanks watawa chuan US President te hi anchia alota ninan soya andober William Henry Harrison chu atuar masaber anita chi abokane kumsang khazariat chowa khan Indiana chu rambung hranganga ker chua ania mingo in beng bel anla tamlo wangin state ni na ro chu anla nei theilo thung an governor chu William Henry Harrison ania Indiana hi state anni ve theina turin ramzau na athokta Red Indian ho chuan nok anti hle Red Indian te hian khuarel chu nuangin anena mingo ten anduanga anron chingpor chu an ngai theimek lova an hruai tu zinga thisen chuaka do tok te anom lain mingo te hi do hne thei ani don love tia inrem na siampuita te po anom Indiana po mingo ho hne na anram hral hruai tu anom nuala chung mi te chu tekam se hian akhak fo thina US sarkar le Red Indian te inrem na chu man thei ani lowang achan chu kan vain kan pompui lowani ti te chu au pui fo thina Indiana a US mitikham tu ber pakhat ani ome mirat khokheng ani baka thusoi thiam tak kania an chevela Red Indian namsang sang te chu mingo dona hian a min theya US chimchak lama namsang sang te poin an ron zui telbok hebaka hian US mel malian ber British ho chuan tekam se hi arukin an thlopin ral thuam te po an rol ruk thina chuwangin US chuan nok atile zualane kumsang khazariat som pakhata khan anron pong zel tur veng turin Harrison hian US sipai te chu Red Indian ho khua Prophetstown anti chu alu puya Red Indian lampo hian US hi inbiak na nei pui chungin indo turin anlawin pu acha rureng toa boruak atrang hle Harrison le US sipai te hi wabas le tipekano luibula anin khwara tekam se una pa thanks watawa kai hruai Red Indian sipai te nen chuan anin do ta ne thanks watawa hi indo mi nilovin an pui thiam ania in thoina nen an pasal tha te hi athaliama anin do na chuan thi theilo an nidon tia rilin anin do chung zongin in thoina alo nei bok maseral khel thiam jok US sipai te chuan Red Indian ho chu tipekano indona hian an hnea Prophetstown po chu an la theita mitam tak chu he hmun atang hian an pem chua kane tekam se sipai te chuan chaw raw ek an thaya a sipai chakna po a hlok na sa hlea thanks watawa phei chu sa khwana lama po atui talovin an nam chuan an rin lo pha hle tekam se hi kumsang khazariat som pakhata neya a om hnuwa kumsang khazariat som pahnia khan America chuan British laka indo apuang lea Red Indian te hian walau takin British chu anthurwal puita America nena anin dona chuan antel le ta ne kumsang khazariat som pathum October thla khan Confederate Trangrual British le Red Indian tele US sipai Harrison akai hruai te chu Canada a Thamesa anin do le ta
hemitrum hian tekam se chu nea a ombaka indona kai hnoya hian anun na achana asipai chakna po ti chiat vek niin America dodal tu Red Indian Paul chakber mai chu chakna neilova rot somin anomta US sarkar chu du tokin America rama chuan a inval theita ne hetianga anin do ma hian mingo ho hian vun sen ho chu khothlang lama anum luta heti china hian in cheng theyang aba khi chu ron pel su tin ramri an khamsaka mase mi hring an puntak zela chuan mingo lam hian an ramri khamsa chu an khop kham le talova Red Indian te ramria chuan anin zar phar le ta ne mingo te hian khuarel ti chiata thir ruile rel kong sialte khopui din te chu nundana anneya vunsen howero hi chu khuarel nena inzom tlata annuna wangin ramngo hanti chereu te chu antan poi khoina lian tak atling thunga annundan in millo takawang hian in remna annei hlei theilowa nam chak zokin nam hnuai hnungle mol mangjok te chu annek chepa chim ral tumna te po alo om hial to ani kha tekam se thi hnuwa hian auna pa thanks watawa chuan US president te chu anchhe alota asoidan nia ansoi chu hetiang hene Harrison hi athi thuayang atnu kumsom nidan zela ama thak tu anram khruai tu ro puite po anthi zelang hei hi kan mi te Red Indian laka anpoi khoina anchia niye ati William Henry Harrison hian kumsang khazariat somlia president ni na chu aron chu tachata tekam sea anne na chu campaign na a awhla a mangzui tanghengea Harrison chu US president tata na thlantlin ani tangei bok White House ro chu alu alum reilo hle anlak lu hnu loka hian ritlang akaya a ritlang chu pneumonia changin abuai hlea kumsang khazariat somli pakhata khan akham pheizong in White House chu achua sanane kumsom ni aliama kumsang khazariat somruk US president in thana Abraham Lincoln chu thlantlin ania ani po hian tekam se anchia chu aron phurve tachia kumsang khazariat somruk panga John Wilkes Booth chuan ennom chuana ina aka phlumta ani kha kumsang khazariat somriata James Garfield chu president ata na thlantlin hetiang hun lai hian America president te chuan anmani venghim tu Secret Service anla neilova Garfield hi rel chol hmuna kumsang khazariat somriat pakhata khan ukil le thuziak thiam Charles Guitu chuan aka phluma atarm top thlengin White House hi alua zobik lo kumsom ni aliam lea kumsang khazakua William McKinley chu atram ni natan thlantlin ania sarkar laka hel Leon Zolgos chuan apuma voi ni kapin ahliam chu athi puyane kumsang khazakwa somhnia US president tatan hian Warren G Harding chu thlantlin niin atarm zo hmain lungphu cholawangin athia kumsang khazakwa somlia indopui pahnina laya anhruai turo pui Franklin D Roosevelt chu president tatana thlantlin aniin ani po hi atarm zo hmain thluaka thitling awangin athile bokane kumsang khazakwa somruk aronin herchuaka tekam se anchhe phurh hnunungber niturin John F Kennedy chu president tatana thlantlin ania Protestant le Puritan ram tia hriat thrin America a ankathlik president masaber hi kumsang khazakwa somruk pathum November ni somni pahnia Dallas khopui kothlera Lee Harvey Oswald chuan aka phlumle ani kha he anchia hian kumsang khazakwa somthum chawatang khan America mi puite ngai ven a hlotrana
Ripley's believe it or not chuan kumsang khazariat somli atanga kumsom ni danjela president an thlantlin te thi dan hi anron chop chuaka Warren Harding at hi nu kumsang khazakwa somlia an thlantlin le chuan a term a hmang zo don lo ni na lang tinan chua Franklin D Roosevelt ta chunga a thleng dik ta chia ani kha he an chia hi kumsang khazakwa somruk nuai ro chuan atopa kumsom hi nuwa an thlantlin te chu an him ti na anilem lo thung kumsang khazakwa somriata Ronald Reagan chu thlantlin ania thatuma beina atokin tlema anunna achan lo chau ani kha Reagan a hian zo te ang devin nunna pakwa anei ani ange tia soite po aom nge kumsang nia George Bush chu president atan thlantlin le niin a campaign zong ni lo pangai takin White House achua sana thatuma beinai ro chu atok tho thung kumsang ni som ni aron in her chuaka president elect chu Joe Biden ania January ni som nia laklu ania White House aluata ani chuan he an chia hi aron chok nung thar le mayangem tia clear talk te po anoma alo upave to deu bok nen a term hi a hmang zo lo mayang ti ring tu te po anom nokane an chia chu kumsang khazakwa somruka a top to nin langma se kumsom ni dana an president thlantlin te hi chuan White House an luat luan theyangem tia hian ngai ven an hlo zual bi kane zirmi te chuan te kam se an chia hi aom tak tak lova dot le phua chop mai ani e tin an soi thina kumsom ni dana president an thlantlin ni lote poin thatuma beina an tok fowa an him thei ti mai ane kumsom ni dana president thlantlin hian an chia an phurh na chan turbi ka omlo anti an chelo tu ber thanks watawa khan an pasal thate chu indona ahum him theilo ania an chia hi allo tak tak ani poin apoi molai taka athil ti theina lan tir theilo an chia hi chu athleng hlavak lawang antine mase kumsom ni dan zela thlantlin ten an tram an hmang zo lo bik tlat maite US president te chunga kong hmang bik neya thina in thlazar nia alante ro hi chu an chia ani lo chuan hrilfiana dang atam vak lo ome US president pasari te chu an chia wanga thian ni ti hi tun thlenga an soi zui dan chu alani fan bokane